အို ကဒါသက်ဝင် သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ဘောဇဉ်တဂါးခုနှစ်ပါးတို့သည် ပဋိသန္ဓေ နေခြင်း၊ အိုခြင်း၊ နာခြင်း၊ သေခြင်းမရှိသော ဘေးကင်းရာ နိဗ္ဗာန်သို့ ဧကန်ရောက်စေနိုင်သော တဂါးများဖြစ်ပါသည်။ ထိုမှတပါး သံသရာ၌ ကျင်လည်ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့၏ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းဟူသမျှတို့ကိုလည်း ပျောက်ငြိမ်းစေတတ်စွမ်းရှိပါသည်။ ရောဂါပျောက်ကင်းရေးဝယ် ဆေးသဖွယ်လည်းဖြစ်၊ အန္တရာယ်ကင်းဝေးရေးဝယ် မန္တန်သဖွယ်လည်းဖြစ်သော ဤဘောဇဉ်ဂါးသုတ် ပရိတ်တော်မြတ်ကို သဒ္ဒါတရားဖြင့် ရွတ်ဆိုပူဇော်ပါအံ့။ ရိုသေစွာ နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhavināsane, sattadhammesa bojjhaṅge mārasenaṃ pamaddane, bojjhatvā yesime sattā tibhavamuttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbānaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathañca mahāmantaṃ bojjhaṅgaṃ taṃ bhaṇāmahaṃ. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadāti. Bojjhaṅga parittaṃ niṭṭhitaṃ.